saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka saa 3:30 sya wakelĩ wa matukũ 22 mwei wa kana mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya ĩngĩ na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwe ũkwĩthĩwa akĩũnengelelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee twamba ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta Maanzo kũkũlya silikalĩ nene ĩlekye ilovia sya silikalĩ sya mũtiũũko siendeesye maendeeo. Mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ Kitui kwambĩĩa kũthũima mĩtũmĩĩle ya ndawa masivitalĩnĩ manene kũsiĩĩa kwaa kwa ndawa. Nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC kũweta kana ve na ũnyivu wa alimũ 98,000 Kenya. Na aki ma nyũmba sya thooa mũnini Wote kũkoma mainyungunyĩkĩa ndĩvi na kũvathũlwa. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya, silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩnandũ nĩyendekaa kwathũkya ilovia kwa silikalĩ sya kaunti ila siendee kũnyamaa ũndũ wa kũendeesya maendeeo kwa mwene nthĩ kwa myei ĩna oyu kuma ĩla ya mwĩso syanenganiwe. Aineena na andĩki ma maũvoo, seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Maanzo nĩwatũla mũtĩ silikalĩ wa katĩ ungu wa ũtongoi wa President William Ruto kwa kwĩtha wĩ na mũvango wa kũwaa silikalĩ sya mũtiũũko kwĩsĩla nzĩa ta ii sya ũselesya ilovia sya kaunti, vala wathingĩlĩĩlaa vata wa kũendeea kwaĩlya silikalĩ sya kaunti kwĩsĩla kwongela kĩnandũ kĩla ivathĩawa. Ken Mũlinge na maũvoo. Ayũya mũno ũndũ silikalĩ ya katĩ ungu wa ũtongoi wa President William Ruto yĩthĩĩtwe ĩitenatena kwathũkya ilovia kwa mĩvĩa kĩvathũkany'o nzikaũnĩ sya kũendeesya ũthũkũmi kwa Akenya. Maanzo nĩwaweta silikalĩ sya mĩtiũũko nĩ imwe syĩthĩĩtwe kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ vaa yumbũla kwambĩĩsya mwaka ũũ wambĩĩa silikalĩ ii yakwata ilovia kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ, ũndũ ũla ũendee kũlulutĩkya ũthũkũmi wa silikalĩ ii sya kaunti. Wĩthĩĩtwe na silikalĩ ĩla nene, na nĩngũkũlya Mũsumbĩ Ruto alekye mbesa sya kaunti, na mbesa iilekywa ithi kaunti kwĩ tene, nũndũ yu ve na myei ĩna ĩtano mbesa sya kaunti itavika, na vai ũndũ kaunti ĩendeea ĩtaĩva athũkũmi, na ĩtatema malelũ, na ĩtenza masilanga, na ĩtekĩa kĩw'ũ, na ti ya Makueni ĩ yoka, kaunti syonthe syĩ na thĩna. No kyumwa kĩvĩtu vala ambunge manalasimĩkie kũtũmĩa kĩthũi kũsukumĩa minista wa kĩnandũ John Mbadi kwathũkya ilovia sya kĩnandũ kya CDF ila ambunge matũmĩaa kũanĩsya amanyĩw'a basarĩ kĩla mwambĩĩonĩ wa mwaka. Silikalĩ ya katĩ yu ĩyoneka kwonzya ũthũkũmi kwa mĩvĩa kĩvathũkany'o Maanzo ĩweta mbee wa myaka 10 ĩtina wa silikalĩ sya mĩtiũũko kwambĩĩw'a. Silikalĩ ya katĩ yaĩle kwĩthĩa yĩendee kwongela ilovia sya kũikwata mbau, ĩndĩ ti kwĩtũla maaũ. Vala kavindanĩ kau Maanzo wenda magavana kũtũmĩa nesa mbau isionĩ sya ndũanĩ. Na mbesa syavika nĩngũkũlya kaunti ĩmanthe ũndũ nĩũkwata matinga, matinga ala mevo manangĩku maseũve kwa mĩtũkĩ, kana ndati ũu makomboe matinga ma NYS, tũteme nzĩa syonthe, nũndũ yu mbua nĩendie kĩmeu kĩtanathi, wĩthĩe andũ matekũkua mĩĩ, tondũ ũla mũndũ ũnakũnĩtwe notisi ũnesie kũkua na moko kĩlungu kĩasa, nũndũ vai nzĩa ĩvika mũsyĩ kwake. Namo andũ matumya nzĩa, nũndũ amwe nĩmekũlea nũndũ wa mĩvaka. Kũtumya nzĩa kũlingana na survey, na kenda wĩthĩe ĩtinga ya kaunti nĩtonya kũtema kwa mĩtũkĩ, nũndũ kũndũ kũmwe kũelea ũtemwa nzĩa nũndũ andũ mena makoani kana nĩmeũlea ĩtinga yĩithi. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũvea wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩwambĩĩisye nzĩa nzaũ sya kũmina ũndũ ndawa syĩthĩĩtwe iyaa nthĩnĩ wa masivitalĩ ala manene. Kwĩanana na ovisa mũnene ũla ũũngamĩe ũiiti Aggrey Kamba, nzĩa sya matukũ aa nĩsiendee kwĩkĩwa kũthũima ũndũ ndawa syĩthĩĩtwe iitũmĩka masivitalĩnĩ aa. Nĩwakũlya ekali ma kaunti ĩsu makũnae livoti moona movalũku amwe yĩla maendee kũmantha ũiiti, aithingĩlĩĩla ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũiiti kauntinĩ ĩsu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Avisa mũnene mũveanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Aggrey Kamba, nĩwaweta kana mũvea ũũ wa ũiiti nĩwambĩĩsye mũvango wa kũkita na kwaa kwa ndawa masivitalĩnĩ kauntinĩ ya Kitui. Aineena Kamba nĩwaweta kana nĩmakwĩkĩa mĩtambo ya kũlũnga ũndũ ndawa masivitalĩnĩ siũtũmĩkaa no kana kũmina kwaa kwa ndawa kwa nzĩa ĩtakũeleeka masivitalĩnĩ. Katika sivitali sitũ, katika budget ya mwaka ũũ twĩkĩe computer system for all hospitals. Nĩtũthooie computers na twĩkĩa network. Wĩthĩe ndawa ti ila tũnatalaa na moko, ĩmwe, ilĩ, itatũ. Wĩthĩe ona nĩ na kũu kwitũ Kĩsasĩ, navingũa kombyũta nĩnene ndawa ila itũmĩkie Kitui Valley. Na tũendee ũu kĩla mwaka, twauma sivitalĩ sii syonthe syĩ 14, tũkĩte ingĩ nyanya twĩkĩe, na tũkũka health centers sitũ nĩ 56 twĩkĩe computer system wĩthĩe kĩla wĩ nĩwĩsĩ ndawa ũndũ syendete. Kamba nĩwenda ene nthĩ kũkũna livoti ĩla makwata maũmũ masivitalĩnĩ ĩla meũmantha ũiiti vaa kauntinĩ ya Kitui, ĩiweta mĩtambo ĩsu yeekwa maovisa ma ũiiti makethĩwa matonya kũmanya ũndũ ndawa siũtũmĩka masivitalĩnĩ. Ĩngĩ nĩwaweta sivitalĩ sya Kitui, vala wa Kitui Referral Hospital wĩthĩĩtwe ũiweta kwĩthĩa wĩ na awau aingĩ, vala ala meũkoma amwe methĩĩtwe maitũmĩanĩa kĩtanda kĩmwe. Ĩiweta kana mũvea ũũ nũkwongelanga masivitalĩ na kũsiũkya mĩradi ya sivitalĩ ĩla yakwamie, no kana kũola wingĩ wa awau ũla ũvika masivitalĩnĩ manene vaa kauntinĩ ya Kitui, vala awau asu makethĩa matonya ũkwata ũiiti isionĩ sya ndũanĩ. Workload, andũ ala maũka sivitalĩ kwitũ, twoka vaa, ala mokĩte sivitalĩ mwaka ũla wa 2021, me 1.7 million visits the whole of the year. Na sivitalĩ ti Kitui yĩ yoka. Sivitalĩ sitũ nĩ 311 oyu. Mwaka mũthelu tũvikie visit milioni 2,200. Sivitalĩ wa Kitui Referral Hospital kwĩanana na ũla ũngamĩte maũndũ ma ũiiti vo nũnawetie kana kĩla mũthenya methĩĩtwe maikwata awau mbee wa 1000 ala mekũka ũmantha ũiiti. Kĩĩ kĩituma awau aingĩ mavika sivitalĩnĩ ũũ vala amwe meũlasimĩka kũtũmĩanĩa itanda. Vaa Kitui Referral Hospital, ĩvinda ya ngavana nĩwakiĩte twambĩĩa kwaka maternity and nĩtwoosie nyũmba ĩsu twendeesye nĩ kana wĩthĩe ethĩwa ve vandũ vanene congestion, na mũtavyo yu tũkwata andũ kuma mpaka Masakũ, wĩthĩe nĩtamatwaa vu, kũu nĩtũũminĩkĩlĩlya. Na kwĩ yu vandũ vangĩ vala ve congestion vetwa theatre. Nĩtwakie theatre ya Mĩw'anĩ nĩtũvingũa. Nĩvo mwei ũtathelete, wĩthĩe andũ mekũsembea vaa Kitui vonthe. Na twaka theatre ya Kanyangi, ala ma Kanyangi nĩmesĩ. Nĩ kana nayo nĩtũmĩvingũa before mwei ũla ũtathelete. Na ve na Ĩkũtha na Sengũlũ. Isu syonthe no theatre, o ũndũ ũtonya ũthi Kitui, kwĩna issue ya theatre ũkekwa, now'o ũtonya kwĩkwa katika sivitalĩ isu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, nzama ya kũmaandĩka alimũ TSC yu yĩweta kana ve na ũnyivu wa alimũ 98,000 vaa nthĩ ya Kenya, na ala yu mekwendeka masukulunĩ. Ũla ũngamĩte nzama ĩĩ, Nancy Macharia, nũkũweta kana ũnyivu ũũ ũthothetwe vanene nĩ nzama ĩĩ kũlea kũvathĩwa ilovia sya kwĩana kũtwaĩĩsya ũandĩkani ũũ. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ngwatanĩo ya sukulu sya national na sukulu ila syumasya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ amanyĩw'a ala methĩawa na mamutha me mwanya, CEO wa nzama ya TSC, Nancy Macharia, nĩwaumbũla kana ve na ũnyivu wa alimũ 98,000. As I keep saying, TSC has not been in a position to optimally staff schools due to budgetary constraints. So currently, after we employed the 20,000 interns and converted the 46,000, we have now a deficit of 98,000 teachers for all schools, which we need to post if the schools have to be optimally staffed. Nĩwaweta kana kũkosekana kwa alimũ aa kũthothetwe vanene nĩ kũlea kũvathĩwa ilovia mbĩanĩu mũvĩanĩ ũũ nĩ kana kũtwaĩsya ĩseso ya kũmaandĩka alimũ ala meanĩĩte. Ĩngĩ nĩwaweta kana kũkosekana kwa alimũ ma kwĩana masukulunĩ aa me mwanya kũthothetwe vanene nĩ kumana na myanya ĩĩ ĩte kũusũsw'a, na ĩtina wa nzama ĩĩ kũtangaasya myanya ya mawĩa masukulunĩ aa vala alimũ aingĩ kuma masukulunĩ aa mooneka mailalamĩkĩa vanene kũlea kũkwata alimũ kavindanĩ kala nzama ĩĩ ĩkũmaandĩka na kũmatũma alimũ masukulunĩ kĩvathũkany'o. Remember, we are always re-advertising these positions for special schools for lack of applicants. We apply, we advertise, we can't get applicants, then we re-advertise, and we can't. So I wouldn't understand, and maybe it is time, I know we have the umbrella body for schools, for special schools. Maybe it's time they came and gave us a memorandum, because we have met even with them, right? To even encourage them. And that's why for special schools is customized, just for, like, for colleges. You don't compete with the rest, like secondary schools, like before. You compete amongst yourself, colleges too. But we don't get enough applicants. So what could be happening? I think I would need to understand that, and it can be done through your umbrella body. But O na wĩvo nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ alimũ ala makũtũmĩa naĩ ilovia sya sukulu, aiweta kana nĩmakũvikĩĩa kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Yes, all the time. You know, we manage public resources, and all of us are called upon to ensure that we prudently manage these resources. Resources are scarce, so we are always called upon to manage them well. I think that is what the CEO also reminded us. Yes. The CEO, Teacher Service Commission, she's spoken to us, we've talked to her, we have engaged very positively, and I hope the deliberations of this meeting, this engagement, in the long run would make a positive contribution in the management of education in this country. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Athũkũmi ma mũlati wa nyũmba kuma Wote kwĩ ũmũnthĩ nĩmaendeesye mũkomo kwa mũthenya wa katano maiteta syĩko sya kũvathũla ũtongoi mũthũku vamwe na kũthũkũmĩthw'a nginya ũtukũ vate wongeleku wa ndĩvi. Mũlati ũũ kuma kwĩ silikalĩ wa katĩ ũtwaĩwe vala waĩ mũlati wa tene, na yu ene nthĩ nĩmeenda mũũngamĩi kana foreman wa mũlati ũũ ang'uthũlwe akĩwetwa ta wĩna kĩmanyano nthĩnĩ wa ũnengani wa mawĩa. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Mũradi wa nyũmba sya vei mũnini, kana affordable housing, nĩ agenda nene ya Mũsumbĩ Ruto, na vaa Wote nĩyambĩĩisye, na ti vaasa nĩ ũtee na mũradi wa tene o wa nyũmba ũla wambĩĩw'e nĩ mũtũtia President Moi. O na kũtw'ĩka mũradi ũũ wa Moi nĩwakwamie, ũũ wa silikalĩ wa Ruto wĩonekana kwĩvũĩlwa nĩ mũanĩko o tene, athũkũmi ma moko makĩtwaĩsya mũkomo woo kwa mũthenya wa Wakatano. Katĩ wa syĩndũ ila meũteta mbee nĩ ndĩvi nthũku, na ĩndĩ kũthũkũmĩthw'a kwa ĩvinda yĩasa vate kwongelwa mbesa, kũandĩka andũ kuma kaũndĩ ingĩ matiĩte ma Makueni. Kwa hii site, ile shida kubwa tuko nayo, kwanza ni mishahara. Tunalipwa underpayment. Kulingana na uchumi wa leo, ile pesa tunapata pale ni pesa kidogo sana. So, hao ni malalamishi ya kwanza. Malalamishi ya pili, tuko na shida ya ajira. Hii site iko nyumbani, iko Makueni, na watu wa huku hawapati kazi. Hii site ina benefit watu wa nje kuliko watu wa nyumbani. So, tunaingia kazi asubuhi, tunapata watu wameshaingia kazi kutoka nje, na kunasemekana nafasi yetu hakuna. Tuangalie kazi kesho. Hiyo kitu inakera watu na inatusumbua sana. Tuliletewa kazi itusaidie watu wa nyumbani ama tuliletewa kazi isaidie watu wa nje? Point number 3, overtime. Hao watu wanafanya kazi 24 hours, na working hours ya hao watu inakuanga 8 hours, lakini wanalipwa 8 hours only. Hiyo masaa iko juu, hakuna pesa. Ĩngĩ makĩweta kana athũkũmi ma aka nĩmakete ũtũmĩka naĩ nĩ ala mongamĩe mawĩa. Tangu hii site ianze, imekuwa na ukabila mingi. Wanawake tumepitia mambo mengi. Unakuja kazi, either unyanyaswe ndio upate kazi ama uende nyumbani. Na kuna wengine mtu akinyanyaswa, akikuwa mkubwa, ubeshe na mkubwa. Ni mwanamke kama mimi, lakini ako na haki ya kusema usipee hawa wanawake kazi. Na ni mtu wa mikono kama mimi. Sisi kama wamama tumeumia, na hii ni malalamishi tumepeleka mbele na hatujawahi pata solution. Na masaa tunafanya ile masaa si ya kawaida. Kuna overtime lakini hatujawahi pewa hiyo overtime. Na mshahara ni kidogo. Tunataka wanawake watambulike, wapewe kazi na wafanye kazi. Na kuna watu wanatolewa mbali. Yu ene nthĩ aa nĩmenda silikalĩ syonthe wa mũtiũko na wa katĩ kũlikĩla katĩ na kũminana na mawĩku aa kenda mũradi ũũ ũtonye na kũendeea. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũilekany'a na maũvoo asu, ene nthĩ kĩsionĩ kya Matetani kũya Kangundo ya Katĩ nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ matetheesye kũsyĩmana na ala methĩĩtwe mayumya kĩthangathĩ lelũnĩ ũla ũendee kũseũvw'a kĩsionĩ kĩĩ nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Ene nthĩ aa maweta kana manethĩĩtwe na thĩna mũnene wa ndambũka ateo ve amwe mate na wendi mũseo kwoo na nĩmatonya kwananga lelũ ethĩwa nĩmeendeea kumya kĩthangathĩ. Mike Senga, ũla nĩ ovisa mũnene mũveanĩ wa ũkui na malelũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nake kwa nzĩa ya simũ nĩwaweta kana ve vata ene nthĩ matetheanĩsye kũsũvĩa mĩlati na mawĩthyũlũlũko na kũkwata mbau maũndũ ma maendeeo ndũanĩ. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Ene nthĩ aya maelesya kana nĩ ũvuũkyo kwoo kwĩthĩwa manaĩ na thĩna mũnene wa ũtũmĩa lelũ ũyũ, ateo silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yosa matambya ma ũmaseũvĩsya. Nĩtũngĩa ngavana mũvea nũndũ nũnatũseũvĩsye vandũ vanaĩ vatilĩku na vanaseũva, na no tũendee na ũseũvya. Kwoou Ngai namũathime mũno, aendee, nũndũ no tũendee vainamba kũthela. Twenda twone lelũ ũsu wĩ mũseo, wendete sukulu wa Matetani Secondary. Na ndineena ĩngĩ nasye, ala mekunya mũthanga, mosewe matambya ma mĩao, nũndũ nĩmo meananga lelũ. O na mbua yaua yaete kĩw'ũ, mayũka maikua. O na etha measya nĩ kwoo, mũndũ ake ũkua, nũndũ eĩtha ananga kĩsio. Na mũno mũno kwaĩlya ndambũka sya ũlika sukulunĩ ũyũ wa Matetani wa sekondalĩ, ũla wĩ na thĩna wa ũvĩngĩsĩku ĩtina wa ĩtw'ĩku ĩla yĩ vaa kũtilany'a nzĩa. Oneka mũthanga ũeke kumw'a, nũndũ waumw'a nzĩa siendee o na kwanangĩka. Kwoou nzĩa, maũndũ asu onthe masiw'e nĩ silikalĩ na kaũntĩ. Na nĩtũnoonie ngavana nũneeyumisye we mwene, anavanga nzĩa syonthe na eyumya nzĩa siseũvw'e na ila ilikĩte mĩsyĩnĩ syonthe iseũvw'e, na eeka nesa, na nengĩ no tũũmũkwata kw'oko nengĩ. Ĩngĩ maenda silikalĩ yose matambya ene nthĩ ala mena mĩtwe yumya kĩthangathĩ na kũendeea na kwananga nzĩa kĩsionĩ kĩĩ kyoo. Maweta kana aingĩ ma ene nthĩ mena ũng'endu na kũendeea na umya mũthanga ĩvindanĩ yĩla kwakũsĩĩwa mbua. Nĩmaumĩtye mũthanga vyũ, o tĩmavatĩte, lakini maikwĩw'a. Ĩngĩ silikalĩ yĩendee na ĩkasa wĩse ĩthĩwa ĩtha no nzĩa mbanangĩku methe masisye ũvoo wasyo. Nyie takwa ndina nzĩa ata vanini, na nĩkwenda ũseũvw'a. Mike Senga, ovisa mũnene ũla ũngamĩte ũkui na malelũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, aiweta kana kĩeleelo kya silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana malelũ methĩwa me maĩlu, na silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ nĩkũendeea na ũtũngĩĩa malelũ ala manangĩku mũno isionĩ syonthe kaũndĩnĩ ĩno, na ĩngĩ matw'ĩku onthe ala me kĩsionĩ kĩĩ kya Matetani nĩmethĩwa maithĩnĩkĩwa, aimenda ene nthĩ maĩkĩĩthye kana nĩmethĩwa maisisya ala mekwananga mĩlati na kũsũvĩa maũndũ. Sukulu wa Matetani Secondary School, syana syĩ na thĩna mwingĩ mũndũ ikwenda sukulu, lakini nũndũ wa ũthũkũmi mũseo wa Excellency Wavinya wa Ndeti na Department of Transport and Roads, lelũ ũsu nĩwambĩĩie ũtũmĩka, na kĩao kĩu nĩkĩũtũmĩka, na twĩenda twĩkale tũtethetye mawĩa ma silikalĩ ũndũ matonyeka, na twĩenda tũtethany'e na andũ onthe nĩ kana wĩse ĩthĩa maendeeo nĩmooka isionĩ sitũ. Ũu now'o tũkwenda, tũyenda siasa, nũndũ ve ĩvinda ya siasa, na kĩla mũndũ akamakĩwa na wĩa ũla wathũkũmie. Anainji ala mathyũlũlũkĩte kũla kũseũvĩtw'e syĩndũ sya silikalĩ me mbone amwe ma mbee ma ũsũvĩa syĩndũ isu nũndũ nĩ syoo. Silikalĩ ndĩũkomasyaĩĩsya, lakini no tũimathuthya kana ta andũ ala menza ithangathĩ meũsumbũa mawĩthyũlũlũko, ithangathĩ, kũtema mĩtĩ, syĩndũ sya mũthemba ũsu maekana nasyo, na mayumana na wanangi wa syĩndũ ila twĩ nasyo, nũndũ nĩ sitũ. Namo anainji membwe me watchman, syĩndũ ila syĩ vau nĩ syoo, nĩ kana wĩsĩthya syamatetheesya. Silikalĩ yathũkũma, syĩndũ nĩ syoo, ti sya silikalĩ, nĩ kana wĩsĩthya syamatetheesya ta mbano. Silikalĩ nũndũ ĩthũkũmaa na mĩtalatala, twambĩĩie yĩĩ, nũndũ nzĩa ndĩĩsilĩkaa, nayo yĩu yĩngĩ nĩyĩkwambĩĩa in the next 24 hours, nĩ kana wĩthĩe nayo nĩyathũkũmwa na nĩyathela, na ene nthĩ ma Mbondonĩ nĩmatetheka, nũndũ ũsu now'o wĩ vata, na ũsu nĩw'o. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matetani Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ nĩwanengana mbungenĩ mawendekethyo ma kũĩmĩa ũthũkũmi wa atumĩa ma ndũa kĩ-mĩao mbee wa kwambĩĩa kũmanenga mĩsaala ya kĩla mwei ungu wa mwavuli wa ũtongoi wa silikalĩ na ũsesei. Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Onesmus Kipchumba Murkomen vamwe na PS mũvĩanĩ ũũ Doctor Raymond Omolo mavikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya ũsesei nĩmalũlũmĩlĩĩlya ũthũkũmi wa atumĩa ma ndũa nĩwĩvithĩka ateo silikalĩ yu yĩenda kũandĩkĩana namo mĩtalatala ya ũthũkũmi na kũsiĩĩa ala methĩĩtwe na masola ma ũthũkũmi wĩna kĩko kũũya ndũanĩ mailika myanyanĩ kwa nzĩa ĩmwe kwa ĩmwe. Benjamin Mwaka ena maũvoo. CS Murkomen nĩwatavya mbunge kana no nginya mĩtalatala, mĩvaka, vamwe na myolooto ya ũthũkũmi wa atumĩa ma ndũa yĩandĩkwe nesa kĩ-mĩao. Kwĩsĩla mũtalatala wĩ mwanya ũla mũvea ũũ ũnenganĩte mbungenĩ ũkunĩkĩlwe mbee wa atumĩa aa kwambĩĩa kũkwata ndĩvi. The policy we are working on is to define what is a village. Then from there we see what kind of support we'll give to the village elders. Because there are people volunteering now as village elders. Wait until it is said they will get some ex gratia or some support. Then suddenly there will be mushrooming of villages. Yes. You know, that now, oh yeah, now we are five villages. So we want first to work on the policy on where is a village and how do you define a village? In Nairobi, what's a village? In a rural area, what's a village? And who is a village elder? Ĩngĩ mũtalatala ũmwe wa kĩmĩao ũvanĩĩe kũkunĩkĩla maũthũkũmi ma atumĩa ano, vala wendekethya methĩawe maithũima mĩkalĩle ya ene nthĩ kwa vamwe kwa mũuo, kwosany'a maũvoo ma vata ma silikalĩ kũya ndũanĩ, vamwe na katĩ wa maũthũkũmi angĩ ma vata kũkony'a ũtongoi na ũsesei ndũanĩ. You must also remember, Mr. Chair, that there is an overlapping responsibilities here. You have a village elder, but even the County Government Act, we have the village council. Yes. That is run by county governments. And they must also be very careful not to inflate also the wage bill. But at the same time, how will these then village councils operate with a village elder that is working with the, we want to harmonize all that in the policy itself so that we don't have duplication. And eventually then we can amend the law to align the village together. Murkomen nĩwatetie ũthũkũmi wa maovisaa ma ũsesei vala wathingĩlĩla maovisaa aa nĩmathũkũmĩte wĩa mũseo kũtumany'a mũuo nthĩ nima. There is no country in the world, there is no country in the world that its opposition or its newspapers will be discussing the strength or lack of it, of its police. So the peace we have is not for the absence of the threat. It is because of the daily effort of our police officers, which includes the NPR. Na kumanwa na ũthũkũmi wa NGCDF nthĩnĩ wa kwaka na kwaĩlya isese sya volisi sya ũsesei, Murkomen nĩwalũmĩlĩlya nũkũkwata mbau yĩana kwa yĩana ilio mbunge siendee na kwĩthĩwa na inandũ ii no kana ũthũkũmi sektanĩ kĩvathũkany'o yĩvo ya ũsesei ũendee kwaĩla. I am a firm defender of NGCDF, even when I was a senator, because I don't see the reason why in my constituency, for example, whether I am elected or not elected, I don't see how we should return money to Nairobi and then come here to beg for, to build classes and police stations and police, if there is a better model of decentralized resources, NGCDF. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtanamba kũthi ũthũmũonĩ, nenda ngwose ngalĩkonĩ ya YouTube. Ĩndĩ ve mũndũ ũkwĩtwa Charles Musee aĩtye Mũtongoi TV nĩw'o ene nthĩ ma Kitui nĩmathĩnĩte mũno nĩ kũthi sivitalĩ, makwĩthĩa kũi ndawa, makũlasimĩka kũthi kũwa nza. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũndũ ĩ Charles, ũsu nĩw'o woni wake. Katwambe kũthi ũthũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokelya mũsyaĩĩsya mwendwa thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkumbĩla atandĩthya anini na ala maendee na kwĩana, kana small and medium sized enterprises. nĩ kũkosa ilovia sya kwĩana sya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo, vala amwe moo methĩĩtwe maimantha ilovia sya kũtwaĩĩsya viasala syoo kwa kwosa mĩkovo kũndũ kũla kũtaĩlĩte. Ũu nĩ kwendana na Anthony Njeru, ovisa kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ nene wa kũtetheesya atandĩthya anini, kana State Department for Micro, Small and Medium Enterprises, ũla ndaneenaa ĩvindanĩ ya walan'yo wa kwosa mawoni kuma kwĩ atandĩthya anini. Waelesya kana silikalĩ nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalan'yo me mwanya ma kwĩana na kũtetheesya atandĩthya anini kwĩyũkĩlya na kwĩyaka kĩ-ũkwati. Daniel ena maũvoo. Ovisa ũũ ndaneenaa ĩvindanĩ ya walan'yo wĩ mwanya wa kwosa mawoni ĩũlũ wa ũseũvya walan'yo wa mĩao ya kũtetheesya atandĩthya anini, kana ya mwaka wa 2025, MSEs Policy, nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya kũseũvya walan'yo nĩ kũmina thĩna mũnene ũla wĩthĩĩtwe wĩkalĩle atandĩthya, ta kwosa ilovia sya ũtwaĩĩsya ũtandĩthya, na ĩngĩ kũveta mũkululĩ wa isesei ila syĩthĩĩtwe syĩsiĩĩa atandĩthya anini kũlika viasalanĩ. That the small traders are facing is the issue of market access, the issue of credit access, which we are also trying to address through the credit guarantee schemes, through the government affirmative funds, and also working with the banks so that they come up with affordable products, especially for MSME sector. We know that very well that the banks sort of fear the MSME sectors, especially because of the risks involved. That is why the entrepreneurs rush to the Shylocks, because of the high interest rates that are being applied by the banks. So some of these challenges, we want to address them from the production all the way to market access. We want to see which challenges are affecting MSMEs in the production. We know that MSMEs cannot be able to produce in the quantity and quality desired by international buyers and also for the domestic consumption. Our plans to offer financial literacy, we'll be working with the county governments and also the banks, because the biggest issue that we have within the financial sector is the financial literacy. Nake minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, John Kilonzo, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yu nĩyĩkĩĩte mawalĩ ma kwĩana ma kũtetheesya atandĩthya asu anini. Today we are here together with my colleagues from national government, Njeru and his team, as a one government approach to work on the policy of MSMEs with a view of wanting to create a better environment for our people to do businesses. Like Njeru has mentioned, the three major areas we've looked at, number one, of course, is finance, in terms of access to finance. Number two is markets, access to markets. And number three is knowledge in terms of capacity building for, you know, our MSMEs. So we're making good progress, and I believe once this policy is rolled out and counties get to domesticate it, we should be able to give our MSMEs a better environment of doing business. Aa nĩmo matandĩthya ala mevikĩte walanĩonĩ ũũ wa kwosa mawoni kuma kaũntĩnĩ itatũ sya Ũkamba, yĩvo kaũntĩ ya Kitui, Masakũ na Makueni, kũnengane mawoni moo na mawendekethyo moo ĩũlũ wa ũndũ atandĩthya anini maĩlĩte ũtetheew'a. Challenge ĩla nene some of the SMEs methĩĩtwe movĩtĩa nĩ when they do some work with, mathũkũma mawĩa amwe na national government kana county government, nĩkwĩthĩwa ve na delay ya payments, na ĩla nĩtũkũlasya kana government ĩthi ĩkasisye whether nĩ kwĩva atandĩthya kwĩva kwĩ tene, nĩ kana ĩkamatethya katwa grow. Andũ mekathũkũme na silikalĩ na makwĩkalĩlw'a mbesa syoo, na through that ũkwĩthĩa vatilwa kũkĩla mũndũ ũsu asyoka na nzĩ. Mũno mũno kĩla kĩũthĩny'a atandĩthya nĩ, twasye mũno mũno no mbesa, access of finance, nĩ va matonya ũkwata mĩkovo ya kũtonya kwendeesya biashara syoo na kũleelw'a taxes, kana na also silikalĩ yaĩlĩte ũsisya yeke wĩkĩĩa anabiashara mindo mbingĩ, kũmĩkasa mũno nũndũ anabiashara mena wendi wa ũthũkũma. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee kavindanĩ kaa ka mbua, Akamba nĩmendeka kũtũmĩa ĩvinda yĩĩ na kwĩkĩa vitii mĩũndanĩ nĩ kana kũkitana na nzaa Ũkamba. Wĩtano ũyũ nĩ kuma kwĩ Doctor Charles Muli, mwambĩlĩlya wa Muli Children Family, na ũla ĩngĩ wamenda ene nthĩ kwĩvetangana na mĩisyo na mbanga sya kĩw'ũ kingĩ. Na mũyo mwingĩ vyũ, na mũyo ũsu nũndũ wa mbua ĩla yuĩte. Kũisya twĩ na myaka mingĩ mũno, mbee wa myaka 20, kũtethwa na mumo ta ũsu wĩkw'o, na mbua ĩketha yua, na ĩkaua, na ĩkaua, na ĩkesũka, ĩkesũka ĩkoka ĩngĩ. Ngai ekĩte kyama. Na nĩvo mbaitũ ngwenda ũmũkũlya mũsyoke mĩũndanĩ, mũkaĩme na kũvanda mũvandĩte, ala matethetwe mavandĩte, na ala mamba maminĩte kũvanda, mũende ĩngĩ mũĩmĩe mbemba na mboso na nzũũ, nĩ kenda wĩse kwĩthwa Ũkamba witũ, nũndũ yĩĩ nĩyo ĩvinda yitũ ĩla Ngai ũtũnengete. Atũnengete ĩ kana mumo ũsu ũtũtethye kana twĩthwe twĩna lĩu. Na nĩkũlasya kwa ndaĩa mbaitũ, nĩ kenda mwĩthwe mwalilikana andũ onthe meyove kavyũ ũkũlĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthwa mĩũnda yonthe, maia ala makĩie kwĩkala, twĩthwe maia onthe twendete twĩmĩte na tumĩtye kĩla kĩtaĩle nthĩnĩ wa mbembanĩ kana mbosonĩ, ĩia yu yĩthĩwe yĩvĩta. Twamina kwĩka ũu, ĩtina ĩvinda ĩnini, twĩthwa twĩ na thĩna wa kwasya twenda lĩu. Lĩu, nzaa ĩyausũie Ũkamba nũndũ wa kwaa mbua. Nake Ngai asya atĩĩ, "Ekai nĩmũathime na mbua ĩ kana nakwa none." Ũu Ngai asya one nata andũ makwa matonya kwĩka. Na nũndũ wa kĩtumi kyu, kyu nĩkyo ngwasya tũtonya kwĩka ũndũ ũseo, ĩ kana Ngai ew'e mũyo, na ĩseo aitoo no tũete mbua ĩvinda yĩngĩ, o na yĩngĩ na yĩngĩ. Ũathimo ũsu w'o ũkathi na ũkethwa wĩ mwingĩ, nũndũ ĩvindanĩ yĩla yĩngĩ tũkalilikana ũndũ Ngai watũathimie, na tũmũlilikana kwa mũtũngĩa ndaĩa na mũvea. Tũilika mũtongoi mathaũnĩ, amũika mbee wa 1000 na ala nĩ athaũki ma timu mbee wa 27 kuma wodi ya Masii nĩmatetheka na syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o sya mathaũ kuma kwĩ MCA wa wodi ĩno, Douglas Musyoka, ũla nthĩnĩ wa ũneeni wake waelesya kana ve na vata mũnene wa kũendeea kũkwatĩĩa inengo sya amũika isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũkwati kumana na mathaũ ta ma mũvĩla wa maaũ. Aneena kĩĩ ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩa mathaũ ma finals ma Douglas Musyoka Cup kĩwanzanĩ kya Kawaya Stadium, vala wathanaa kũendeea kũtetheesya amũika asu isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na syĩndũ sya mathaũ. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kalama, Boniface Maeke, ũla nake wakũlya amũika mevathane na ndawa sya kũmila. Huyu mtangazaji ambaye ni golikipa, ambaye anaitwa Mrefu, ameanguka hakika na kuonyesha ujuzi wake. Nĩ ũũ ũmũnthĩ ũũ wĩ purely kũ promote talent ya imwana sitũ. Mwasisya nesa, mũvĩla ũũ wambĩĩe first weekend ya sukulu syavingwa. Na onaĩ target yaw'o onaĩ syana sitũ ila syĩ nthĩnĩ wa college na universities, ila syĩ nthĩnĩ wa secondary schools, wĩthĩe the first 2 weeks, nũndũ syana syakĩotiwa kũya masukulu tuition. Na ĩkenda tĩikaie syana vaa mũsyĩ ilike mĩkalonĩ mĩthũku. Nĩnafocusĩte wĩthĩe syĩ engage mĩvĩla. Weekend ya mbee mathaũkie nthĩnĩ wa sub-location level. Tathaũkĩthya Mũũsinĩ, tathaũkĩthya Mĩthanga, Kĩthangainĩ, Embũĩ, Ũtithinĩ, Mbanĩ, na Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya mũvĩla wa maaũ vaa Kenya ũvongenĩ wa Masaku kwa ĩvinda ya mbee nĩyambĩĩa ligi ya amũika ala mena ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 17, 15 na 13 kĩatĩanĩsyo, na ĩla yĩtiwe FKF Youth Elite League. Kĩeleelo kĩnene kya ĩseso yĩĩ nĩ kũmanya inengo sya athaũki aa me anini na kũsiea. Kwĩanana na Festus Mũtuko Bobby, ũla ũũngamĩte amũika ma FKF ya Masaku, nĩ kana ala manathaũkie na kũsinda makeethĩwa maithaũka nthĩnĩ wa ligi ya athaũki anini ungu wa myaka 17 ĩvindanĩ yĩla mekwĩthĩwa ũthũmũonĩ kana mid-term vamwe na ĩvunganĩ yĩasa. Wavinya tournament. Now we said we agreed we need to start with the under 17, where we are going to nurture them from that level so that we can continue observing them as they grow. And the moment they attain 18 years, we are now going to be like, we know exact talent which we are going to tap. Instead of getting them after Form 4 and that person already takes football as an alternative. We want football to be taken as an hub of getting opportunities. It is a business, not really game like as usual. As the county, we usually support the Young Turks. As I've said, it is the manifesto of the governor. Saa 4 syatilĩka ndatĩka 5, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩ na mũvea mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.